wcale to przekroczenie prędkości, tylko kierownica. Tak, była kierownica, ale tak się zastanawiam się, czy może z kierownica ściągnąć tę kierownicę i pokazać im, ale to był budynek na przeginku. No wtedy by akurat mogło już się przyczepić do tego, że to niekoniecznie jest homologowane rozwiązanie. Dokładnie. No dobra, to myślę, że opowiedzieliśmy sobie o historii tego sprzętu. Coś jeszcze chciałbyś dodać, myślę, czy tak już nie, bo tak potraktowaliśmy. To jakby wszystko jest tutaj, myślę, wydaje opowiedziane o tym samochodzie. Każdy oczywiście, jeżeli chce później wieczorem, to porozmawiać z nami czasowo jak najbardziej, nie ma problemu. Zawsze bardzo chętnie tutaj udzielę informacji, jak w ogóle jest taki samochód posiadać z swojego, bo to naprawdę nie jest łatwe. Zawsze O, to wiem, o co może zapytam jeszcze, co jest bardzo ciekawe. Jak ty w ogóle to auto użytkujesz? No bo wiadomo, że przyjechałeś nim na kołach, miałeś do pokonania raczej też ile kilometrów? Podejrzewam, że parę stówek, bo patrząc po zetce na rejestracji. też okolice Szczecina. No właśnie. 250 km to było, że... Okej, ale to w jaki sposób ty to auto użytkujesz? Jest to też w pewnym stopniu, bo nie mówię, że oczywiście w całości, ale traktujesz to jako takie od czasu do czasu daily, czy to raczej tylko na specjalne okazje?